Tetik, magkahawa kayo ni Galbo. Ada, 2, 3, 4. Bilis, bilis. Bilis. Maiba kakain. Ay, si Cindy pa rin. Ay, di ba sinabi mo? Magkasabay ha, magkasabay. Malandayaan. Yan na Cindy, yan na Cindy. Ah, bilis. Sino? Ako, ikaw! Kakain ka, bilis! Bilis, kahit ano! Gusto mo kumain? Bilis mo pa, huwag ka nang tumingin doon. Ano ba yung puro price? Oh, okay na. Oh, maiba kakain. Oh, sige naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
4, 5. Okay? Oh. Maiba, kakain. Cindy. Ano yun? Wala na kayo alam kainin, kundi yan. Okay. Maiba, kakain. Maiba, kakain. Ulit. Maiba, kakain. Maiba, kakain. Oh, Dito. Dito kaya. oh, bilis. Cedric! Maiba, kakain. Cedric pa din. Tabing ka dito. Una ano? Maiba, kakain. Kain mo, bilis. Sige lang. Bilis. Spaghetti, burger. Ayan na. Sumabol pa. Mamaya na. Maiba, kakain. Oh, Cindy. Si Cindy pinakamarami na kain na. Ayan na. Bitawan mo. Oh, maiba, kakain. Oh, Cindy pa din. Ano ba yan itong dalawa, lugi? Bilis, Cindy. 3, 4, 5. Ayan na, Cindy, ayan na. Okay? Oh, maiba, kakain. Cindy pa rin. Cindy, uminom ka naman. Maiba, kakain. Kasi Cedric naman. Bilis. Paano ko kumakain? Maiba, kakain. Kawawa naman galing mo. Iwan yung kinain mo kanina. Man, di ba siya kumakain? Ay, Cedric. Miyam lang. Maiba, kakain. Maiba, kakain. Bilis na, kain. Bilis. Maiba, kakain. Yan, si Cindy ulit. Kaya ba yun si ano? Oo. Mamaya na, balikan. Maiba, kakain. Triangle, rectangle, circle, oval, square. Triangle, rectangle, circle, oval, square. Dapat pa lang. Yan na. Oh. Maiba, kakain. Bilis. Basta, yan na. Okay. Anak ka. Maiba, kakain. Goals. Busog na busog si Cindy. Bilis, ayan na. Bilis, maiba, kakain. Go. Go, bilis. Kain, bilis mo na. Ayun, dyan ito. Oh, bilis mo.
Maiba. Maiba. Ikaya mo eh. Dali ngayon eh. Maiba. Kakain. Para may reserva. Maiba. Kakain. Okay, Cindy. Ay, may reserva pa nga naman si Galbo. Si Cindy pinaka namin nakain. Spaghetti, kainin nyo. Ay, may cake pa. Bilis, bilis. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Maiba. Kakain. Ah. Nanda tayo pa siya. Bilis na, bilis. Bilis mo na kumain, bilis mo. Subo mo na yung nasa kamay mo na. Subo mo na yung nasa kamay mo. Uy! Oh, sige na. Maiba, kakain. Maiba, kakain. Ala, mukhang mabubusog na si Cindy ah. Mabubusog na si Cindy, yung dalawa hindi pa. Bilis na, bilis. Nangain na ni Galbo. Bilis, ayan na. Ayan na, ayan na. Oh, wala pa, wala pa. Uy, ikaw mo na bukas! Oh, yan na. Wala pa, bawal uminom. Di pa naman ikaw eh. Ah. Bye-bye. Kakain. Wow, burger steak. Okay ka rin. Mukha kayo, kami ko, kakuha. Harap dito, Cedric. Iba ba ko na? Napay na lang. Okay. Ah. Bilis, bilis. Madami pa. Bye-bye. Yak! Ano ba yan? Bilis. Bye-bye. Kakain. Ito na. Sabi na ko yung cake. Raulo. Bilis, bilis, bilis. Bilis, ano na. Ayan na, ayan na. O, balik ka sa cake, balik ka sa cake. Balik ka sa cake. Tingnan mo ginawa lang kapatid ko sa cake. Game, game, game. Maiba. Ulit. Maiba. Kakain. Nagkamay na ang itsura. Bilis, bilis. Bilis, ayun na. Ayun na. Inom muna, inom. Sige, kain pa. Wala pa si Cindy. Ang galing ah. Ang galing ah. Umpasa mo na kami doon. Maiba. Kakain. Ano na? Bilis. Kain na, kain. Oh. Bilis na. Bilis. Bilis. Hindi, nagsaging pa. Ayan na. Ayan na, wala na. Ay, ba't mo kinain? May balat. Galing mo. Tanggalin may balat. Okay. Bilis. Maiba. Kakain. Kain ulit. Bilis. Bilis. Bilis, bilis. Hindi ba, chicken kakainin niya. Chicken. Bilis. Napalas na. Last na. Umihirit pa, gusto pa kumain. Maiba. Kakain. Kaya pala may last eh. Hindi, makalit. Hindi man lang bawas oh. Ano, game pa? Ayaw na? Ayaw na?